tuag tus kuv txiv thiab kuv niam no tus vim tuag saum txaj tswb tuag saum chaw, tus vim tuag qab cub, tus swv tuag qab cai, tus vim tuag tus tub, tus swv tuag tus ntxhais, tus vim mob vim nkeeg vim plom vim tuag, vim tuag ntsuag zoo swv tuag ntsuag tsuag, tus vim ua tsov swv ua rog vim tuag ris sub tsuag, tsuag tuag rau tus saub, tus saub coj rau tus cua, tus cua coj tus ntwg lawm zam ze tus ntav lawm zam qhov. Xyoo tshiab tas plaws tuaj ces kuv ib tse neeg nkaus leej no muaj tsis pom ti yuav sau kuv ntua no ces ntua tau yawg Ntxoov Yias, yawg Tswv Nkaub, yawg Nom Tsab, yawg Txooj Nus, pog Txooj Nus, yawg Txiaj Pov, pog Txiaj Pov, tus vim tuag saum txaj, tus swv tuag saum chaw, tus vim tuag nruab zoo, tus swv tuag nruab tsuag, tus vim tuag nom yeej, tus swv tuag nom cuam, tus vim tuag ntoo ntaus, tus swv tuag cav luam, tus vim tuag nruab zoo, tus swv tuag nruab tsuag, tus vim tuag tus tub, tus swv tuag tus ntxhais, tus vim tuag qab cub, swv tuag qab cai, tuag rau tus saub, tus saub coj rau tus cua, tus cua coj tus ntwg lawm zam ze poob nthav lawm zam qhov. Xyoo tshiab tas plaws tuaj ces kuv ib tse neeg nkaus leej no nyob dawb nyob huv tseeb kom ntses no muaj pom muaj sau. Kuv ntua no ces ntua tau hlob Txoov, niam hlob Txoov, hlob Paj, niam hlob Paj, hlob Soob, niam hlob Soob, Ntxawm Vam, txiv Ntxawm Vam, txiv Ntxawm Nyiaj Tub sawv daws, tus vim tuag saum txaj, tus swv tuag saum chaw, tus vim tuag nruab zoo, tus swv tuag nruab tsuag, tus vim tuag zeb niag ntaus, tus swv tuag cav luam, tus vim tuag poob dej, tus swv tuag poob tsuag, tus vim tuag saum txaj, tus swv tuag saum chaw, tus vim tuag nom yeej, tus swv tuag nom tsuam, tus vim tuag ntoo ntaus, swv tuag cav luam, ntua rau tus saub, tus saub coj rau tus cua, tus cua coj pus ntwg lawm zam ze poob nthav lawm zam qhov. Xyoo tshiab tas plaws tuaj ces kuv ib tse neeg nkaus leej no ces tsis hnov muaj tsis pom ti yuav sau kuv ntua no. Ntua tau hlob Txooj, niam hlob Txooj, niam hlob Txooj hlob, niam hlob Txooj yau, niam hlob Nkaj, niam hlob Nkaj yau Kiab, niam no ntua tau yawg Nchaiv Pov, yawg Tsum Txwj, yawg Nyiaj Txos, yawg Txiaj Tsu, yawg Vam, niam Txiaj Tsu, ntua tau yawg Neej Nchai, Tub Ntxawg, Tub Ntxawg, Tov lawm, tom ntej ces tej zaum neeg tuaj coob coob no yeej ntes tsheb lawm tus kev. Tus vim tuag qab cub, tus swv tuag qab cai. Thaum koj faus los tom ntej no ces sab xis ces koj yeej pom ib pawg ntoo loj loj nyob ntawd, nyob hauv pawg ntoo. Ntsej tsis hnov muag tsis pom tsis yuav sau, kuv ntua no ces ntua tau me Maiv Paj, me Tub Yis, me Tub Phav, ntua tau me Ua rau sub peb yuav mus. Me Maiv Yaj, ntua tau nim no me Tub Lis, me Tub Siv, ntua tau me Tub Xeeb, ntua tau yawg Nyiaj Kuam, me yawg Nchaiv Tsab, me Tub Xeeb, Tub Lis, Tub Siv, ntua tau yawg Paj Kuam, yawg Tsav Sawm, ib cuab kwv tij ces tus me vim tuag saum txaj, tus swv tuag saum chaw, tus vim tuag nruab zoo, tus swv tuag nruab tsuag, tus vim tuag qab cub, tus swv tuag qab cai, tus vim tuag tus tub, tus swv tuag tus ntxhais, tus vim ua tsov swv ua rog, tus vim tuag nruab zoo, tus swv tuag nruab tsuag, tus vim tuag ris sub tsuag, ntua rau tus saub, tus saub coj rau tus cua, tus cua coj nrog lub xyoo laus pus ntws lawm zam ze poob thab lawm zam qho ces xyoo tshiab tawm plaws tuaj ces tsis tseev kuv ib tse nees nkaum leej ib cuab kwv tij neej tsa no ntsej hnov tig muag pom tig muag sau, kuv ntua no ces ntua tau yawg me Tub Kuam, me Tub Kuam, me Tub Naiv, nim no me Maiv Kab Yeeb no, me Tub, me Paub, ib co nim no me tus cov me vim tuag saum txaj, swv tuag saum chaw, tus vim tuag nruab zoo, tus swv tuag nruab tsuag, tus Tus vim tuag qab cub swb tuag qab cai, tus vim tuag tu su swb tuag tu ntxhais, tus vim tuag ua tsov swb tuag ua tsov, tus vim tuag ntsuab zoo swb tuag ntsuab cua, tus vim tuag ris sub cua, sub tuag rau tus saub, tus saub coj rau tus cua, tus cua coj rau tus lawm zam ze, poob thab lawm zam kho ces zoo siab tawm plaws tuaj ces kuv ib tse mus koj, mus koj ua, tab tom koj ua koj tsaug no, ces mus koj na mog. Ces ntuas rau tus saub, tus saub coj rau tus cua, tus cua coj rau lub xyoo laus kuv lawm zam ze poob thab lawm zam kho ces tsis tseev kuv ib tse 20 leej no, tseem hnov tsis muaj pom tsis yuav sau. Tsis ua hnub no yog lub niaj rov tsim niaj lub xyoo rov tsim xyoo tsim niaj thawj tom niaj ib xyoo tus neeg 12 lub hlis rov los txog. Xyoo laus tas xyoo tshiab yuav tawm tuaj mas kuv tuas no, kuv ntaus no tsis ntaus plig niam plig txiv plig tub plig kiv plig nyiaj plig kub plig qaub plig loo, tsis ntaus plig tsiaj plig txhu, tsis ntaus nplej lias qeb txhuv ntsuas, ntaus no ntaus cuaj hov haiv mob yim haiv nkeeg, ntaus vij mob vij nkeeg vij sub vij sw vij dab vij npog, ntaus khawv yeej khawv ywg khawv txij khawv kum tsuj npuam tais lais nyas hlib tsha hlib tsha, ntaus qab cub qab cai hauv txaj hauv ncoo txaj ntsawg qab txag qab txeeg, ntaus kaum vaj kaum tsev, ntaus kom tawm plaws rau nraum rau poob nthav mus rau nraum ntsa, poob nthav mus rau hnub ncoo li kawg, xyoo tshiab tawm plaws tuaj. Txawm muab cov tog no tshem nraud. Kom ntsej tsis hnov muag tsis pom, ntaus vij ntaus swv ntaus dab ntaus nplog ntaus khawv yeej khawv ywg khawv txij khawv kum ntaus tsuj npuam tais lais nyas, ntaus hleb tsha hleb tsha ntaus kua ncau iab kua muag daw ntaus kev luj lam poob tsag kev txhawj xeeb ntaus qab txag qab txeeg saum txaj saum chaw hauv txaj hauv ncoo, ntaus mus rau hnub ncoo li kawg. Tsis tseev kom kuv ib tse 20 leej no ntsej xyoo tshiab tawm plaws tuaj mas kom nyob dawb nyob huv tsis tseev ntsej hnov tsis pub muag pom. Ntaus qab txag qab txeeg hauv txaj hauv ncoo saum txaj saum chaw, ntaus vij ntaus swv ntaus dab ntaus npog ntaus npau ntub ntaus npau suav ntaus kev mob kev ntsaj kev puam kev ntsoog, ntaus vij sub vij sw vij dab vij npog, ntaus saum txaj saum chaw hauv txaj hauv ncoo qab txag qab txeeg, ntaus kaum vaj kaum loo ntaus vij ntaus swv ntaus dab ntaus npog, ntaus khawv yeej khawv ywg khawv txij khawv kum, tib si mus rau xyoo laus puv ntws lawm zaj ze poob nthav lawm zaj qho, ntaus txhua txhua lub txaj kaum vaj kaum tsev kaum txaj kaum chaw qab txag qab txeeg hauv txaj hauv ncoo, ntaus vij ntaus swv ntaus dab ntaus npog ntaus khawv yeej khawv ywg khawv txij khawv kum, ntaus kom poob nthav mus rau zaj ze poob ntoo mus rau zaj qho, poob nthav lawm hnub ncoo, poob ntoo los li kawg, kom xyoo tshiab tawm plaws tuaj mas kuv ib tse 20 leej mas kom nyob dawb nyob huv nyob kaj nyob zoo tsis pub kom ntsej hnov tsis pub muag pom.